Praise the Lord, Hallelujah. Ani Kristo ni takuk tei bukuk song. Kakayo norok joto no kaham no tongbai na hanai. Padi cheng sini ketang keplai kaitor subra Yesus Kristo no hambai rulai nai. Chungno o jora kaham rumani bagai. Tei chungno kotuma kaham pinani jora rumani bagai. Tei bini kotuma kaham no kananani jora rumani bagai. Padi cheng subra Yesus Kristo no hambai rulai nai. Tini ni kotuma kaham ang norok no tunamu chung maningke abuse chung kaito no tuda hamjak ani Kriston taku bukrok chung kaitor bai ringjak gei phas hajla tai phola kathani mongoi baptisma yachak kha chung saimano poito khainai bororo kaito ni busa hani hanjago tabuk chung kaito ni busa hankangangke chung o kaito no tuda hamjak tabuk kaitor chini afa angangke chung o afa no hamjagi datong abono kisah cheng chaito gei nai laiwanam. Praise the Lord, Hallelujah. Elambago serai ke sawo kaito no hamjak nai borok bahai cheng ek johon chairni 19 থেকে 21 পরীক্ষে kaham ke nogo oro English bahai ni sejak tongo. We love because God first loved us. Kaito cheng no hamjaka haini bagai chungbo kaito no hamjaka kaito se chungno sekang hamjago tarpor se chungbo no hamjaknani chego ani Kriston taku bukro kaito chungno belai ke hamjago abuni bagai bo chungno sumsogo khiklai tonani muchingya bo chungno lama ruwo kaito chungno belai ke hamjak mani bagai bo chungno chukna hawat langnani lama bo rekha abuni bagino cheng elambago porikhenugo a kaito ni hamjakma johon 3:16 kaito asake hamjaka o sungsar no abuni bagai bini songdari sajla subra Yesus Kristo no bo o sungsar ro horka bono poito khainei borok komoria wei muthangjak nani bagai muthangjak phlai nani bagai chukna hao molbrum brum tongnani bagai bo lama senamla bagai Yesus Kristo no o sengsara rohorka kaito ni hamjakma abono cheng a Yesus Kristo no manka bini bisingtei cheng hamya hamrojakka bini bisingtei cheng khaksangma manka bini bisingtei cheng chukna hao thanani lama bo manka. Praise the Lord, Hallelujah. Abuni bagino cheng kaito no hamjaknani nango bo cheng no belai hamjaka. He is good to us. He is good to us. Tam ni bagai malai bo sini bagai belai kaham. Bo chungno belai keno naikeni khlayo tai chungno belai ke hamjago. Abuni bagai bo bini songdari sajla Yesus Kristo no o sengsara rohorka. Bini bisingtei cheng tabuk mathangjakkan lama manka. Bini bisingtei tabuk cheng Kristan rohnai hanjakka. Praise the Lord. Hallelujah. Tabuk oro hai ni so 20 number khoroksa boro kaito no hamjago hunai sawoi bini takuk no naisler kangangke a borok tatal sama seklayo. Praise the Lord, Hallelujah. Ek johon charni 20 khoroksa boro kaito no hamjago hunai sawoi bini takuk no naisler kangangke a boro kaito no hamjago hunai samane abo tatal kokse tabuk cheng wansugi nena nango kaito to chungma hamjaka tabuk chungle kaito no tuda hamjak tabuk Bible sawo kaito no hamjago hunai satotoi takuk no naisler nai borok bo kaito no hamjagei maindia tamni baging kani Kristo ni takuk bukuk song Bible suno hai ni besawo o bisono nung nini mokol beskango nugui tongnai nini takuk no seneng hamjagei maindia hangangke nung nugya ko a kaito no bahai ke hamjagai manai nini mokol bai nukmani nini friend nini ama nini babu nini bihik nini besar kakak kaki nini mokol bai thang bai nugui tongmane a borok no seneng hamjagai mainya ngangke waisapano nugya ko a kaito no nung bahai ke hamjagai manai nei o Bible somosawo o elambak somosawo takuk no naisler nai borok bo kaito no hamjaki mainya takuk no chajagya angnai borok bo kaito no hamjaki mainya
takuk ni bagai hamia samung khlainai bo kaitono hamjagai maindia kaitono hamjaknai borok abo haya kaitono hamjaknai borok bo takuk bukuk no hamjago mafa no borom ruwo leader rokno borom ruwo hamjago but ani Kristen takuk bukrok tabo kisa wansogoi nena nango ang kaitono hamjago honai lesao ani bekhawo nasler ma baisi kuplong ani bekhawo joli ma baisi kuplong takuk bukuk ni bagai ang kaitono hamjago nei samane abo tatalse ang kaitono hamjago nei samane abo tatalse klayo tamni bagai ngani Kristen takuk bukrok jeng takuk bukuk no se hamjagai mainyang ke kaitono bahai ke hamjak nai जों सावि माना नांगौ जे असंसारो जत्त बरक मनुष्य सनामजाक माने आबो बेबाक न काइटोनि याक बाय सनामजाको ओंगै मानो बरक पयतो खलायाको ओंगै मानो बरक बाप्तिस्मा नायाको हायफनो तापक दि जे काइटर न बरक न सनामखा ओंगै मानो बरक लामा करजाक ओंगै मानो बरक नि लामा आलादा हायफानो सुनो सनामनायसा अ काइटर न बरक न सनामखा दैट मीन्स बरक बाहायनो अ काइटोनि बसानो Jadi sengkai tonola hamzago nei saka but bini besa betuino hamzagya ngangangke bahake bofa bahake chini afa suno sajak nai ani Kristen taku bukurok tabuk jeng taku bukuk ni bisingo jeng bufa nola hamzago nei saka pia taku bukuk no chini bufayung chini beta chini bai chini menai no jeng hamzagya ngangangke bufa suno to da sajak no bufa sanai nini menai no hamjak di nini menaino logiri di nini menaino tuidul di jadi abu fano hamjago nei sapia bini menaino tuidul bini menaino hamjak yang ngangke abu fa abu sa okarana tu da cazak no cazak lang ani Kristoni takuk tai bukuk song abu ni bagino tabuk kisah wansogoi nai di neng kaitono hamjago nei sakangangke puila nini takuk bukuk no se hamjak na nango tamni bagi himale kaitro no kosol kese borok senamjak aboni bagi jeng borok ni mekhango kaito no senuknani nango borok ni mekhango seng jisu no senukna nango lama korokja borok no jisu ni mekhang senukna nango aboni bagi jisu no hamjak tino jeng borok no hamjak na nango jisu no borom rutino borok no jeng borom renani nango abo ngake chini samungse borok no sengno jali jagai da tong na chajage dangi tong borok takjak matai no da khulum tong abo borok ni meter but nini ani samung poito khaine rokni borok no hamjak nani kaitor ni hamjak ma borok no phunuk nani abu sini samu praise the Lord hallelujah aboni bagi no ani Kristo ni takuk bukurok abono sauje kaitor jungno abono kograna nayo ek johon charni 21 last sota mone sakanai di the command that Christ has given us is this whoever loves God must love his brother also abono chingno kaisa dagi mani Jisu Kristo je borok kaito no hamjago bobini takuk no bo hamjak nani nangnai je borok kaito no hamjago bobini takuk tai bukuk no bo hamjak nani nangnai ani Kristen takuk bukro belaikno wana ma sinsa naine di tabuk chung poito khainai borok no tabo o hawa hamia samung khainai khaitongo kaito no manjak borok no tini tai khoroksa desh no nosto khaitongo kaito no manjak borok no tini lama koroi tongo kaito no manjak borok no tini takuk bukuk no butharei tongo a borok ni thaniwo kaito ni hamjak ma kuriko a borok ni thaniwo kaito no hamjak ma kuriko aboni bagina ni Kristen takuk bukrok elam bago hai ni sajak tongo johon 14 ni 15 wo neng ano hamjak ke ani kok sima khananai जों काइटनो हामजागो हनै साखांगांके बिनि कक से माखानाय ताबक अ जहन एक जहन चारनि 20 अबनो सुनसाव ताखकनो हामजाकनानि अबनो काइटोनि कक आ ककनो जों माखानाय जों जिसुनो हामजागो हनगांगांके एलामबागनि ककनो माखानाय जों जिसुनो हामजागो हनै साका काइटनो हामजागो हनै साखांगांके जों अ एलामबागनि ककनो मारा खकनाय अ एलामबागनि कक सुनसाव ताखकनो तानासलेरदि takukno hamjak di borokno chubachu khlai di haikese nang kaitono hamjagi manai haikese nang sai manai je nang kaitono hamjago hnai nang apruse sawi manai abon bagni Jisu Kristo saka serai ke John chapter 15 ni 10 haini tam sakabo ang kaitono
hamjakma bini kokno khnawi tongma baise ang kaitoni hamjakma no yachako kaitoni kok khnawi tongma baise ang kaitorno hamjako hnai phunugui mano ani krishon taku bukrok jodi seng kaitono hamjago hnai sawoi elambakni kokno rakhogya elambakni kokno khnaya hinkangake jeng baike kaitono hamjakmani khlai ani krishon taku bukrok jeng baike kaitono hamjakmani hamjago hnai samani khlai kurei chini thaniwo aboni bagino tini elambak suno moito khlai rena nayo hamjakdi God is love therefore we need to love each other kaitor hamjakma kaitor chungno hamjakma haino chungbo haino a borok ni buskango kaitor borok na hamjakma hai a poito kri borok na hamjakna nango a lama korojak alada lama himjak takjak mataino khulumnai a borok na chung hamjakna nango chini samung abo chung borok na hamjakma rana nango a purus borok saimana a nadi kaitor no poito khainai borok ni tani hamjakma tongo hamjakma no kebo nasilangnai kri hamjakma no kebo nasilangnai kri hamjakma no kebo chajagya kri hamjakma abo sawi sabaya wansok baya o sungsani borok ni hamjakma bai kaitoni hamjakma belai keno fero o sungsani borok ni hamjakma la limit tongo kaitoni hamjakma la limit kri bini hamjakma abo suwi subaya bini hamjakma abo paiflaya tabuk a hamjakma no chung mankha aboni bage tabuk chini dayakto tongo kaitono hamjaknani abon bai kaitono hamjak khangangke chung bini kok se mara khoknai bini kok se chung ma khananai tabuk bini kok no takhuk bukhuk no hamjakti takhuk bukhuk no nakarti takhuk bukhuk no tana selerdi praise the Lord hallelujah kristoni takhuk bukhuk song aboni bagino faidi chung khoroksatai khoroksano hamjak laibana khoroksatai khoroksani bagai suri laibana especially kaitono mainya ko borok ni bagai faidi chung subraji suni thani ya phare suri laibana borobu salsa kaitono manani engthong borobu salsa akubi lamao phainani engthong borobu salsa amthangjaknani lamao himnani engthong tamni bagi himale kaitor chungno sakang ringkha bini kothma kahamna pinani bini hamjakmano khroksano baknani bini a pohorno menago tongnai borokno runani bagai kaitor chungno chongkha abo tabuk chini samung khroksano hamjakma runani khroksani thaniwo kothma kaham pirnani ani kriston taku bukurok phaidi chung o samungno khalalaiwano jeno o samungni bisingtei hamjakma rumani bisingtei pohoro tongmani bisingtei menakmani borok bahino kaitorno phai lopnani bagi phaidi chung saki gnang borok jisuni mungai saki relaiwano o sangsaro phaidi chung khroksani bagai suri laiwano tayani kriston taku bukurok kothma kaham pinai borok ni bagai suridi tani bagi himale kaitor borokno chongkha kaitoni kok pinani bagi haipuno tabu kebangma soitani kebeng mungrok phaimani bisingtei kebangma borok kaitoni kokno pinani yakarkha phaidi chung kaitoni thani suri lainai jeno borok a kebeng mungo kaplai ingai bachawi kaitoni kok piri manani bagi kaitor norok ni nukhungno tai norok jotono hamari khlai tongthong amen